Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Йӗп чиксен те куҫ курмасть. Ҫак каларӑш ӗнерхи куна юлтӑр. Хула, ял урамӗсене ҫутӑпа тивӗҫтерессине тата ку тытӑмра ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курассине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫирӗп йӗркен витӗмӗ пур. Етӗрне районӗнче коронавирусран сывалнисен йышӗ ӳснӗ, чирлекенсен шучӗ чакнӑ. Ҫын умне тухмаҫҫӗ, анчах хӑйсене сӑйлама килнине пӗлеҫҫӗ. Вӑрман ӗҫченӗсем ҫак вӑхӑтра пӑшисене тӑварпа сӑйлаҫҫӗ. Паян Чӑваш Енре 83 ҫыннӑн ковид-19 пулнине ҫирӗплетнӗ. Ҫапла чирлисен йышӗ 3231 ҫынна ҫитнӗ, сывалнисем 1431 ҫын. Ҫак чире пула ҫӗркаҫа тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗтӗмӗшле 15 ҫынна илсе кайнӑ кӑшӑллӑ вирус. 70 вырӑн хатӗр. Коронавируспа чирлекенсене малашне Етӗрне районӗн тӗп больницинче те сыватӗҫ. Кунта етӗрнесене ҫеҫ мар, кӳршӗ район ҫыннисене те йышӑнма хатӗр. Етӗрне районӗнче 10 кун каялла коронавирус чирне чарас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штаб ҫирӗп йӗрке йышӑнчӗ. Ҫакӑ муниципалитетра кӗске хушӑра чирлисен йышӗ ӳснипе ҫыхӑннӑ. Кунта икӗ эрнене лавккасемпе урамри суту-илӳ вырӑнӗсене хупрӗҫ. Ӗҫлекеннисене дезинфекци ирттерме хушрӗҫ. Ҫынсен те кунта маскӑсемпе ҫеҫ кӗме юрать. Района кӗрекен ҫулсене постсем вырнаҫтарчӗҫ. Йӗркене 28 мобильлӗ ушкӑн тӗрӗслесех тӑрать. Вӗсем кашни кун суту-илӳ точкисене тухса ҫӳреҫҫӗ, маска тӑхӑнас йӗркене тӗрӗслеҫҫӗ. Халӑх хушшинче ӑнлантару ӗҫне ирттернӗ. Районти 86 объект, суту-илӳ, промышленность предприятийӗсем, пулӑшу сфери ӗҫне чарнӑ. Етӗрне хулине кӗрес умӗн Никольски ялӗ ҫумӗнче тата хулан сулахай енчи Сӑр кӗперӗ умӗнче тӗрӗслевпе пропуск пункчӗсене вырнаҫтарнӑ. Унта ГИБДД, ОМОН тата район администрацийӗн сотрудникӗсем дежурствӑра тӑраҫҫӗ. Майӑн 27-мӗшӗнчен пуҫласа июнӗн 3-мӗшӗччен ытти хуласенчен килнӗ 19 ҫынна изоляци йӗркине тытмалли ҫинчен асӑрхаттару панӑ. Ҫавӑн пекех хулара тата районта санитарипе эпидемиологи нормисене пӑснишӗн административлӑ яваплӑх тыттармалли ҫынсен 69 протокол ҫырнӑ. Унсӑр пуҫне урамсене, обществӑлла тата картиш территорийӗсене, ача-пӑча площадкисене, нумай хваттерлӗ ҫуртсен подъезчӗсене, автобус чарӑнӑвӗсене дезинфекци хатӗрӗсемпе имҫамлаҫҫӗ. Паян районта 193 ҫын кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ. Вӗсенчен 144-шӗ сывалнӑ. Кунсеренех амак ҫаклатнӑ ҫынсен хисепӗ чакса, сывалнисен шучӗ ӳссех пырать-мӗн. Апла пулин те хальлӗхе районта ҫирӗп йӗрке сыхланса юлать. Ҫимӗк ҫитнӗ май кашни масар ҫинче яваплисем пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, ҫак кунсенче масар ҫине ҫын пытарма ҫеҫ кайма юрать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Сӗт сутассин ӳсӗмӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Кӑҫал 40 тонна хатӗр сӗт продукцине Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ. Экспортӑн ытларах пайне Шупашкар хулин сӗт-ҫу завочӗ хатӗрленӗ. Пӗрлешӳ аталансах пырать, паян унта ҫӗнӗ лини хута кайрӗ. Шупашкар хулин сӗт-ҫу заводне икӗ ҫул каялла тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн уҫнӑ. Унтанпа предприяти кӑларакан юр-вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти регионсенче пурӑнакансем те, чикӗ леш енче тӗпленнисем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Ҫапла ҫӗнӗ технологиллӗ иккӗмӗш цех ӗҫлеме пуҫларӗ кунта. Пӗр сехетре 6000 хутаҫ таран сӗт таврашӗ хатӗрлесе кӑларма май парать вӑл. Калас пулать, паянхи кун ҫак предприятинче 100 тонна ытла сӗт, 100 тонна ытла сӗт ӗҫлесе кӑлараҫҫӗ. Анчах та малашлӑх енчен те инвестицисем пулсассӑн ҫак объем 600 тоннӑна ҫитме пултарать ҫулталӑка. Ҫавӑнпа та малалла та эпир ҫак предприятипе пӗрле ӗҫлӗпӗр. Анчах та унсӑр пуҫне эпир тата темиҫе япала пирки калаҫрӑмӑр. Сӗтӗн 95 процентне предприяти хамӑр тӑрӑхран туянать. Пысӑк пайӗ хушма хуҫалӑхсенчен килет. Халӑха ҫуллахи вӑхӑтра сӗт хакӗ чакни пӑшӑрхантарать. Чӑваш Республикинче анчах мар, Раҫҫейри мӗнпур регионта ҫакнашкал лару-тӑру. Таварӑн сутлӑх хакне тивӗҫлӗ шайра йӗркелесе пырас енӗпе ҫитес вӑхӑтра кирлӗ йышӑнусем тӑвассине палӑртрӗ Олег Николаев. Министр доклачӗ тӑрӑх паянхи сӗт хакӗ 15 тенкӗ ытларах. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫлӗ ҫӳревре эп хам енчен министр ҫак финанс министрӗпе ял хуҫалӑх министрне тӗллев лартса хутӑм. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хушма хуҫалӑхра сӗт тӑвакан ҫынсене пулӑшу памалли пирки. Ҫак пулӑшӑва ҫитес вӑхӑтра эпир мӗнле ҫитерессине палӑртса хурӑмӑр. Унӑн калӑпӑшне те тата йӗркине те хамӑр правительство йышӑнӑвӗпе ҫирӗплетӗпӗр. Предприятин тӗллевӗсем пысӑк. Малашне кунта виҫҫӗмӗш лини хута яма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе хатӗр продукцие Узбекистанпа Украинӑна ӑсатнӑ пулсан ҫитес вӑхӑтра Казахстанпа Арменине те сутма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Соловьев, Юрий Марков. Ҫӗнӗ Шупашкарти шӑпӑрлансем картодром хута ярасшӑн. Ҫак ыйтӑва татса пама вӗсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне социаллӑ ушкӑнра видеоҫыру янӑ. Ачасен ӗмӗтне пурнӑҫлас тӗллевпе республика ертӳҫи ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве тухрӗ. Ҫамрӑк инженерсем хурҫӑ кайӑк моделӗсене пухаҫҫӗ. Кунти кружок 30 ҫул ытла ӗҫлет. Пуҫтарнӑ самолетсене тӗрӗслеме, ӑмӑртусене хатӗрленме ятарлӑ лапам кирлех. Олег Николаев Ҫӗнӗ Шупашкарта картодром пулассине шантарчӗ. Анчах кӑҫал мар, ҫитес ҫулта. Паянхи кун, калас пулать, ӗҫсем вырӑнтан тапраннӑ. Укҫа та спонсорсем пухнӑ. Ҫак пухнӑ укҫапа паянхи кун тӗрлӗ енлӗ хатӗрленӳ ӗҫӗсене туса хӑварма пулӗ. Анчах та тата малалла тумалли ӗҫсем те нумай. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра, паллах, пӑхса тухӑпӑр, мӗнле майсемпе ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме пулать. Анчах та пӗтӗм ӗҫсене, паллах, пӗтӗм техника тата хӑрушсӑрлӑх требованийӗсене пӑхӑнса туса пырӑпӑр. Картодром хыҫҫӑн Олег Алексеевич Олимп резервӗн шкулне ҫитрӗ. Кунта 2006-мӗш ҫултанпа тапхӑрӑн-тапхӑрӑн юсав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫӑмӑл атлетика манежӗнче, 50 метр тӑршшӗ бассейнра республикӑри кӑна мар, Раҫҫей шайӗнчи спорт ӑмӑртусем те ирттереҫҫӗ. Кӑҫал вара ирӗклӗ майпа кӗрешекен, волейбол, бокс тата сӗтелҫи теннис спорт тӗсӗсем валли ятарлӑ залсем хута ямалла. Ку ӗҫе пурнӑҫлама республика хыснинчен 132 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хули спортпа кӑна мар, промышленноҫ хӑвачӗпе те палӑрса тӑрать. Кунта республикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ предприятисем вырнаҫнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл «Химпром» пӗрлешӳ. Заводра 2022 ҫулта водород шӗвекӗ кӑларма пуҫлӗҫ. Ку вӑл 100 ҫынна ӗҫпе тивӗҫтерӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫуртсене ӑшӑпа, ҫутӑпа виҫҫӗмӗш станци тивӗҫтерет. Кӑҫал унта тӗп юсав ӗҫӗсем палӑртнӑ. Вӗсем ҫу уйӑхӗнчех пуҫланнӑ. Ӗҫсене пурнӑҫласан кӑмакари сывлӑш температурине хӑпартма, кӑмакан тухӑҫлӑхне ӳстерме май пулӗ. Эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хулара территория опережающего социально-экономического развития тӑвасшӑн. Ҫавӑн пек заявкӑна эпир панӑ. Пирӗн заявкӑна пурнӑҫа кӗртсессӗн Ҫӗнӗ Шупашкар территорийӗнче паллах пачахла урӑхла питӗ лайӑх ҫӑмӑл налог условийӗсем пулаҫ тата ытти условисем бизнес валли ҫӑмӑллӑхсем пулаҫ. Ҫавӑнпа та паллах кунта промышленность потенциалӗ тата пысӑкрах пулать. Ҫивӗч ыйтусене Олег Николаев вырӑна ҫитсе татса пама тӑрӑшать. Хӑй куҫӗпе курса, ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса ӗҫлет вӑл. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Таврана каҫхи чаршав карсан урамра ҫӳреме хӑрушӑ ан пултӑр. Ҫав вӑхӑтрах тавралӑха ҫутатнин тӑкакне те май пур таран пӗчӗклетмелле. Ку ыйтӑва правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулине илес пулсан, каҫхи урамсенче ҫутӑ ҫутатнӑшӑн ҫулталӑкне 100 миллион тенкӗ таран тӑккалаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак тытӑма хӑйне тытса тӑма тата мӗн чухлӗ нухрат тухса каять. Шупашкарта 31 пин ытла хунар пулсан, вӗсенчен 4 пинне хула хӑйӗн вӑйӗпе диодпа ҫутатакан хатӗрсемпе улӑштарма пултарнӑ. Ҫакӑ тӳрех ҫулсерен 24 миллион тенкӗ таран перекетлеме май парать. Хулара йӑлтах кивелнӗ хунарсем тата та пур-ха, 9 пин таранах. Ҫӗнӗ йышши ҫутӑ хатӗрӗсемпе Раҫҫей шайӗнче тимлекен пысӑк пӗрлешӳсенчен пӗри паллаштарчӗ. Хӑнасем урамсене ҫутатнӑ чухне ӑслӑ технологисемпе усӑ курни тӑкака самай пӗчӗклетме май пани пирки каласа пачӗҫ. Пӗрлешӳ ӗҫченӗсем культура, вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенче кӗске вӑхӑтра тӗрӗслев ирттерсе энергие перекетлемелли хатӗрсем вырнаҫтармалли проект тума пултараҫҫӗ. Ӑслӑ хунарсем вырнаҫтарассин тата тепӗр лайӑх енӗ – вӗсем 20 ҫул ытла ӗҫлеме пултарни. Пӑхса тӑрассинче те кӑткӑслӑх ҫук. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хӑнасен сӗнӗвне шута илессине, ку ыйтупа малалла ӗҫлессине каларӗ. Тӗп хулари Хӗвеллӗ микрорайонта юхса кайнӑ тротуара йӗркене кӗртеҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫеҫ тунӑ утма ҫул ытла та хӑвӑрт юрӑхсӑра тухнӑ. Асламас урамӗпе Хӗвеллӗ бульварти тротуара иртнӗ ҫулхи раштав уйӑхӗнче уҫнӑ. Ҫуркунне вара ун тӑрӑх ҫӳреме хӑрушӑ пулса тухнӑ. Вырӑнта пурӑнакансем ку ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев патне те ҫитернӗ. Пӑтӑрмах ӗҫсене хӗллехи вӑхӑтра тата икӗ юханшыв юхса выртакан вырӑнта тунипе ҫыхӑннӑ. Халӗ подрядчикӑн кунта тепре килме тивет. Юсав ӗҫӗсене ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарасси Чӑваш Енре малти вырӑнта. Ҫак Раҫҫей патшалӑх программипе кӑҫал республикӑра ултӑ вырӑнта юсав ирттермелле. Асӑннӑ программӑна пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 174 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Нухрата ҫулсем тума тата юсама яраҫҫӗ. Республикӑри транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пур объектпа та хаклашу иртнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ҫичӗ ҫухрӑм ытларах такӑр ҫул пулмалла. Патӑрьел районӗ ку программӑпа ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Кунта тӳрех тӑватӑ вырӑнта лайӑх ҫул тӑвӗҫ. Шӑнкӑртам салинчи уй-хир урамӗнчи ҫутҫанталӑк каяшӗсене тирпейлекен цеха кайма ҫул сарӗҫ. Кӗҫӗн Арапуҫӗнче те ҫул юсакансене кӗтеҫҫӗ. Кунта Октябрь, Пушкин тата Сад урамӗсенчи ҫулсене йӗркене кӗртӗҫ. Улатӑр районӗнчи Восход поселокра тата Етӗрне районӗнчи Полянка салинче пурӑнакансем те такӑр ҫулпа ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта ҫемьесене тӗрев памалли йышӑнусем пирки пӗлтернӗччӗ. Унпа килӗшӳллӗн виҫӗ ҫултан пуҫласа 16 ҫулчченхи кашни ачашӑн патшалӑх хыснинчен 10 000 тенкӗ парӗҫ. Хушма укҫана ашшӗ-амӑшӗ ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен илме пуҫларӗ ӗнтӗ. Анчах кӑлтӑксем те пур иккен. Ачаллӑ ҫемьесемшӗн тӳлев пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулӑшу пулчӗ. Чӑваш Енре 100 000 ытла заявлени пӑхса тухнӑ. Вӗсемпе миллиард ҫурӑ яхӑн укҫа-тенкӗ тӳленӗ те ӗнтӗ. Пулӑшу илмелли заявление юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫырма пулать. Ҫак укҫана тӳлемелли правилӑсем тӑрӑх пӗр хутчен 10 000 илесси ҫинчен е ашшӗ, е амӑшӗ ҫырса пама пултараҫҫӗ заявление. Енчен те ҫак енчен те пӗр харӑс пӗр кунта икӗ заявлени ун ҫинчен, ҫак укҫана парасси ҫинчен килнӗ пулсассӑн, паллах, эпир амӑшне маларах тӑратса амӑш правине сыхласа хӑварас тесе амӑшне йышӑну тӑватпӑр. Паллах, ку тӗрӗс. Анчах пур чухне те мар. Килти лару-тӑру тӗрлӗрен пулать. Ашшӗ-амӑшӗ уйрӑлнӑ пулсан ача кампа ӳснине шута илмелле. Укҫана ашшӗ-амӑшне мар, ачана параҫҫӗ-ҫке. Ҫавӑнпа нухрат ачашӑн усӑллӑ пулмалла. Хамӑн ывӑл амӑшӗпе эпир 2008 ҫулта уйрӑлнӑ. 2010 ҫултанпа ывӑл манпа пурӑнать. Кунтах садике ҫӳренӗ, шкула ҫӳрет. Халӗ ача 14 ҫула ҫитрӗ. Ҫак 10 ҫул хушшинче амӑшӗ укҫа-тенкӗ енчен пулӑшман. Раҫҫей Президенчӗ ачасемпе субсиди пама указ кӑларсан заявлени ҫыртӑм. Анчах та амӑшӗ манран маларах ҫырса ӗлкӗрнӗ. Субсиди халӗ вӑл илнӗ. Кӳрентерчӗ кӑштах, пӗтӗм расхут ман ҫинче, субсиди амӑшӗ илчӗ. Ҫакӑн евӗр тӗслӗхсем чылай иккен. Саккуна пӑсни ҫук кунта. Ашшӗне те, амӑшне те ачана воспитани парас ирӗкрен хӑтарман пулсан укҫана вӗсенчен кирек хӑшӗ те илме пултарать. Енчен те ыйтӑва аслисем хӑйсем тӗллӗн татса параймасан илнӗ укҫана суд урлӑ кӑна тавӑрма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Николай Скворцов. Мӗн ӗлӗкренпех ҫынпа чӗрчун пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Килти выльӑх-чӗрлӗхе этем тахҫанах алла хӑнӑхтарнӑ пулсан, тискер чӗрчунсен пурнӑҫӗ пысӑк вӑрттӑнлӑх. Чӑн та, вӑрман тусӗсем вӗсене аван пӗлсе ҫитнӗ, кирлӗ чухне пулӑшма та хатӗр. Йӑлӑмри вӑрмансенче пӑшисене пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Экологи тата ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министерствин ӗҫченӗсем час-часах пӑшисене тӑвар татӑкӗсемпе сӑйлаҫҫӗ. Ҫакӑ вӗсен кӗлеткине ҫирӗплетме те, кирлӗ витаминсемпе тивӗҫтерме те пулӑшать. Ҫакӑн пек тӑвар хурса паратпӑр. Ҫакӑн пек хытӑ структура пирки вӑл нумайрах ҫак вырӑнта тӑрать, ҫумӑрпа ирӗлмест. Вӑрманта ятарлӑ савсем ӑҫта вырнаҫнине пӑшисем тахҫанах пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫын ҫук чухне час-часах сӑйланма килнине чакнӑ тӑвар татӑкӗсемех ҫирӗплетеҫҫӗ. Видеосӑнав хатӗрӗсем те тӑтӑшах пӑшисене ӳкерсе илеҫҫӗ. Ҫынсем вӗсен тусӗсем пулнине чухлаҫҫӗ пулин те тискер чӗрчунсем сыхланма пӗлеҫҫех. Автомашина курсассӑн, ҫынсене курсан питех нумай тӑмаҫҫӗ. Вӗсем чӑтлӑха кайса пытанма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вӗсем пӗлеҫҫӗ хӑйсене мӗнле тытмаллине ҫут ҫанталӑкра. Республикӑри ытти вӑрмансенче те ҫакӑн пек ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑкра икӗ хутчен – ҫулла, кӗркунне – вӑрманти туссем ҫыннӑн тимлӗхне, ырлӑхне ӗҫре туйса илеҫҫӗ. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.